Kedam tang pai ni pioneer keper ni Delhi rong sopi jantar mantar along ajak kiding klui pen kacesong mate karbiang long lapen di mahasau aradakar I hemprek mate Indian Constitution along ketok ang article 244A aputhak chesong asai deng ponlo. Labangso kacesong asai kideng pondet pen api APHLC mate All Party Hills Leaders Conference asong pen lamthe karbok dun thap aputhak kedam tang pai ni pai krek thomani rong thean case SI hemalong kanchas dikom case e karsa DSU pen chenglok break jam hamphanga song atum pen pherangkya mai ingi ponlo bangso pherangkya mai long kaninje pona tengke ahem prek ke hang damahut Delhi rong sopia long India ke jok wana ni ketalonji apor nangkeliji ke dokko ga jok 144 CRPC ke dopen memorandum mate pinpura lo ke pajir dam bek nang diadim palidam un ederlo laso pena jok karbiang long ara datum police aphansi pinpura lo mate memorandum alo pajir dam lo ku chodutlo Sedami bangso pinpura lo ke paledam nang jiadim anthi ledam lo athi 144 CRPC ke dokko ga jok sini litumpen paledam long ledet alar hadak ke langchari mati in charge aphansi hadak pen nang toilo haso ating sini litum tami pinpura lo pajirdam lo Mumbai ni mathang se prime minister ke jamana se memorandum pidamda nilmi thang se minister lo memorandum pidamda nilmi thang se norm lo kedam nilmi thang se sort lo kedam talbang son yang si tarik nak kemani ke 144% masalah kumpulo pini dan hadak pidana pidamda nak pinanto group damong le prime minister ko minister ke so si 144 lo pasti talbang so te pilong le to memorandum tibek ni ko pulang de Kusi dili tumla dikut kumisa polis sonsor magalong ciwailo sedang tumla so memorandum nan denei tapi naso memorandum lo prime minister office nan pali denei halabang so te jalan tum la deputy commissioner office ban itu dak doktor mo in charge na wanlo wansi dili memorandum pidio lo si dili dung MP lo Nasi pula itu nahangal dia mana hangal lo langsung memorandum ini dirapkan ada akhirnya bangsa memorandum ini kan satu kali langsung memorandum kita MP sudah MP signature do ML bangko signature do tapi dia bos dia signature do karbiang lo dimana sa signature do orang sa signature do bosi pirapen dan bosi pirapen lo kalau bangsa BP lagi security kali kalau bangsa BP simple police kali kalau bangsa BP la jontor mandol in charge Deputy Commissioner Police atau in charge pensial bangso sipilo Bonta bangso alam social media long pinnangan atumke police aphansi idam rong puta nang pulo Anparta APHLC mate All Party Hills Leaders Conference amai puja aika tharpen Delhi long hempre ke hang atum aphan labor pukipu apu thaksitami ajiti mongten lamboi ki pipona tengki nilitum Delhi long hempre ke hang atumke labor lo athi isia hemtun kachokimji polote labor lapen engineer ke do akinang sot lasi engineer ke karbiang lo tenmas council ke chari atumlo kaddu ka vechera prapet pensi ajara saita claim unji lasi nona phong a hempre ke hang hello a hok petlo athe karbiang lo tenmas council along CEM PM MAC penchenglo hamphanga song do anta nang cherap nang chetodun anchot takalisi MLA bang khoatum sitami ninga klongpen nang chedondo nang thekami ridak nang pidonlo Hapu di mahasau along CEM Minister EM pen chenglok hamphanga song atum anta ninga klongpen nang kachekroidun pamelo lasi kedam tanga porpen mathadam pulote nona por helo ahok pet ahempre ke hangdam puta ajiti mongpen ningje thu lasi banga phan ka sorsar dona ret mute mithang ki thodun plutpen kache song dun si akemi jong si nitum kache song along ning nang ke phodun de puti nitum penang parle nang klem lote nitum tame aphinang dun si nang chirap nang cheto dunji anchot takali karbiang long arasi nang litum apha nang choroji puta ajiti mongpen ningje Nile tum dharna ta kitulong le dekchian baklu na penile tum dulong lo ngai ka to ge parlisan ke ka to ge nile to general secretary ka sim timon kar bi risa darbar kristen diman pro na penile to secretary mo singrom phat alang li bang kalang tum bang tum chipat duk dik pe na joksi nile tum sun se ta ki suavi tin Aro sopen nile kumpura dharma longla puri longla autonomous step alampe lapen asate penda karbianga media kapre gadin plan lo je memorandum kita NPC hala police kan kiro NP ke prime minister ansi kinai bala nak plan lo
lasi lasa memorandum tiga MP lagi tiga ni nilai tu gado cilangsi katanya 144 ke dalam le Prime Minister office Home Minister office lasi polis akte bando in charge lo gentar motor in charge lo lasi langsi di mana pina nak kena dalam le lapor ni ada kawan apa siap kopi ke sil mari si nak mana pikuk. News Report, Karbinglong Live.